Na Richelle's Beauty Salon mi ta, berdad. Su sigur Ruben, aki den mi ta biba. No, mi no ta biba aki, mi ta bin hopi si, pasobra mi ta gusta bisa ke Richelle haña tur e bo konsehonan, no unikamente pa e kurpa, pero tambe pa e kara. I hopi hende ta puntra mi na unda mi ta hasi mi facial, na unda mi ta hasi mi tratamentonan. Aki nan mes na Richelle, na Richelle Beauty Vision aki na Santa Cruz, i Richelle ta konta nos algu speshal. Konta kuantu dia falta pa ein desèmber, pasobra nos tin un konseho duna bos ariba E ami ta bisa e compromiso cu nos mes prome cu Pasco cu ta e Advent Calender di Jansen. Conta nos un tiki djesaki, Richelle. Si, danki Geraldine y Ruben pa duna nos e tempo den boso bunita programa di e regalo. Inderdaad Geraldine, temporada di Pasco esun di mas bunita ta den porta y anos cu grato placer cla pa anuncia Aruba completo y nos fiel clientenan Ku e adventskalender, e ampulkalendernan di Janssen Cosmetics ta optenibel otra bes serka nos. I nan ta super, super, super paso di berdad ku ami ta usando nan par di aña kaba mi ke pa mustra nos televidentenan tambe kiko e ampul aki ta hasi i kon nos mester us'el. Sigur. Geraldine, esakinan ta ampulnan ku ta boost bo kara, konsentradonan puro a base di awa, dus ku ta penetra rapido den e piel. Dus esakinan ta ampulnan pa bintikuater dia, dus manera ku tur hende por wak, bo ta kibr'el ku un paña òf ku un tishu pa niun splinter nada drenta den bo dedenan. Anto bo ta aplik'é mitá di dje parti mainta i e otro resto parti anochi bou di bo krema. Anto bo ta bai hayando bintikuater dia di kür di hialuron ku ta pa hidratashon profundo, bo ta bai haya pa vitalidat, bo ta bai haya pa cellular fluid ku ta anti-aging, caviar extracten ku ta pa regenerá e piel, lifting pa yuda afirmá. Dus esaki ta un regalo pa bo mes òf Asta. Juist, esei mi quier a bisa. Un regalo bo mes pa un amiga, cu ora bon cu aki na Richelle's Beauty Vision bo por cumpra tambe un gift certificate, dus ora e persona mes por bin scoge kico e kier, si e kier facial, si e kier massage, si e kier e haci e power plates pa traha riba e condicion di e curpa, di e peso, pero loke ta pa ami ta fabuloso hunto cu e ampelnan aki ta cu bo por haci, ya. E radiofrecuencia cu ta e parti di e facelift y por cierto esaki ta algo hopi in pa temporada aki tempo si ta echt duna bo si bo ta hopi cansa mes bo ta keda gewoon mes mane cu ta gewoon cu ta nada no a pasa cu ta diesdos ora bo a drumi. Sigur Geraldine wak ke ubo nos traha paketenan cu aparte bo ta usando bo ampullen bo ta bin haya tratamento dos biaha pa siman pa afirma Radiofrekuensia, manera hopi hende sa ku ta frekuensianan, ondanan, ku ta bai te den e epidermis, e lag mas abou di e piel, unda ku e ta bai aktivá energia kayente ku ta bai yuda e kuero traha kolágeno. Dor di traha kolágeno ora ku nos ta birando mas. Edad ta subi, nos no ta menciona e palabra. Si, si. Ora cu bo pasa 30 aña, ban pone asina Geraldine, anto tur cos ta cuminsa minimalisa. Anto einan ta unda cu e e tratamiento aki ta bay stimula atrobe e trahamento di colageno cu ta duna un lift effect cu ta bay yuda atrobe e liñanan di expresion ta menos visibel, dus e ta bay bo por bisa e ta traha di paden bay pafo. Yama pa informacion, 585 1071. Sinku ocho sinku, dies shete tres, Tuma efe mi, di bèrdat, garantisá bon servisio, amar bo ta sinta bo na sinti bo na kas ku ora bo ta bo no kini bai kas mes mas pasobra e ta ègt hopi nice. I loke mi ke kòrda boso ta, traha bo afsprak na tempu pasobra nan ta hopi drùk. Ruben, bo no? Great no? Ah, yalurs bo ta!